Igama lami ngoBra Thulani ke bazalwane, amen. Ngisindisiwe ke bazalwane, ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu, amen. Ngizomela ke abantu abasha bazalwane njenge youth chairperson yana ekhaya yabantu abasha egameni lika Jesu, haleluya. Ngizothi kuma mama happy birthday. uNkulunkulu akugcinele thina, uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akuphakamise, siyakuthanda singabantu abasha, amen. Singathi uNkulunkulu akagcinela thina, usikhulisa, ulokusiqondisa, usidirector, amen. For lokho nje siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Baba, siyabonga ukuthi ukhethe uMamdimane, haleluya. Sibonga nje njengoba hleli emuhle kulesitula kuso, ukhethe wakhethela lesizwe, haleluya, wakukhethela nabazalwane. So for that mama siyabonga kakhulu, uNkulunkulu akugcine and happy birthday, ukhule ukhulu ungakhokhobi egameni likaJesu. Yiloko bazalwane engakusho.